Mesokenggipa sakantikoba da·alni gitalgipa video-na, gitalgipa vlog-ona pil sakantikon rimchaksotaia. Ripengrang, anga na·simangna ia video-de angni amani nokoniko jambura akna re·baani adita video clips-rangko na·simangna anga shoot ka·emna watatgen. Na·simang video-ko ningon a·bachengoni bon·aona na·simang video-ko salgija sulsul nira·na gita jotton ka·bo. Anga na·simangna da·o joljol jambura bipangkoba aro jambura bitikoba shoot ka·emna da·o anga mesokataniko dakgen. Da·o na·simang nianganiko dakangbo. Ripengrang, ian jambura bipangko na·simangna shoot ka·emna mesokatenga. Mejade ia gimikan chrap chrap nangachim ia gimikan. Indiba manderang akki cha·emingna dongjahakon. Jambura namen chi·a iade. Be·en gitchakgipa. Ia soka sokanide gimikan dongjaha ianibo. Chirongrong·ajok, akki cha·tokjok, mejadeno chrap chrap dakpile nangachim. Uchipak ia peksa mangmang sanjok. Ia peksari dongkuenga ianibo. Dakemna nangachim. Ua gipin biaprangoba ia sanjok, zoom ka·e na·simangna mesokatgen. Namen chi·a jamburade. Ia. Iara aknara melija, aknara sokja dakgipa biap ong·anigimin iakode manderang akki cha·na gita man·jaemina dake dongenga. Uakode go·olsa ichi su·tetemingna ino saksa rim·susa man·enajok. Iako anga da·o akaniko dakgen. Akmitingkode na·simangna shoot ka·e mesokatna gita man·jawa. Maina mande dongjanigimin anga saksan akna am·enga. Saksande namen man·dika. Ia na·simangna shoot ka·e mesokatenga. Ia jamburade namen chi·a. Biwalde bang·kuenga nibo ia. Ia gimik dongkuenga. Ian jal·ik kari tiksi cha·na gita anga akna akna re·baa. An·tangba soldi man·emina gitokrang on·tisa srangjaenga. Jal·ik kari tiksi cha·gen iako akani ja·mano na·simangna anga mesokataniko dakgen. Na·simang chakchikemna video-ko nisaibojok, anga da·o iako joljol akaniko dakaenok. Ripengrang, anga jambura akmanaha. Da·o anga na·simangna angni jambura akgipako mesokataniko dakgen. Da·o na·simang joljol nianganiko dakbo. Ia rongbonga akahanga nibo ia. Ian sa, gni, gittam, bri, bonga. Rongbonga akjok. Iako da·ode anga mona beko sike ra·aniko dakgen. Nokchi rate cha·genok, jal·ik kari tiksi. Soldi man·enga on·tisa, soldi man·ako on·tisa srangatna gita anga ia jamburako tiksi dal·e ratemna cha·gen. Na·simangba soldi man·genchim ong·ode ratemna cha·bo. Namaia soldi man·a ong·ode sranga jal·ik kari cha·genchim ong·ode. Intango na·simangna iako ratakoba mesokatgen aro cha·akoba na·simangna shoot ka·emna mesokatgen. Na·simang chakchikemna video-ko na·simang nisoaibojok, bon·a bon·kujana kingkingde. Ripengrang, da·ode anga nokona sokbaha. Ian angni jambura da·sio akbagipako na·simangna ian anga mesokatenga. Rongbonga ian. Da·ode anga iako rate cha·aniko dakgnok, kari jal·ik. Na·simangna anga ratakoba mesokatgen aro cha·akoba mesokatgen. Na·simang video-ko bon·a bon·kujana kingking chakchikemna nisoaibo. Ian rongbonga jambura ian. Ia jamburade namen chi·a, chi·ani giminsa anga iako cha·na gita am·enga. Da·o na·simang nianganiko dakbo, rate na·simangna mesokanganiko dakgen da·o. Ripengrang, da·o ia anga jambura bigilo jabol donggipako su·srangchengna ra·enga. Name dake su·srangchenge ra·bo skanggipa ratna skang. Ia su·srang man·aha. Da·ode iako rataniko dakgnok. Ia. Iade bigil, iade be·en. Ia bigilde mamunaba cholijawajok. Iakode anga kal·atainajok. Soba sobarangde iako cha ritani somoio ia jambura bigilkoba sikchapemingna ritchapaniko dakemna ringana. Aro bi·sa song·arangoba iako miseng song·genchimode sikchapemingna song·aniko daka. Indiba angade iakode kal·atainajok jambura bigilkode. Ia be·enkosa rataniko daken da·o. Iako skanggipa chirongrong rate ra·chengbo iako. Dakemana. Be·enna chakemana. Ia be·enko man·na man·a gita, name okrina man·a gita. Gitchin ga·sujok, srasa dakbaijok gitchin. Ia. Namen cha·a. Cha·rona ska. Ia. Da·ode iako nikemna. Nutko rake ra·bo iako. Papri rake nike. Nike. Ia. Namen ga·sua. Da·ode iano anga okri ra·aniko daken iako. Ia rongsa. Aro gipinko da·o rataigen. Ronggni ratgen anga. Iakoba name dake su·srange ra·enga, rongsakoba bigilko ratna gita. Bigil jabol donggipako. Su·srange ra·chenga. Iako rataniko dakano apsan dake. Ian dake skuko ratchengbo. Dakemna. Ia bigil. Galetna jikkoba. Iako da·o anga bang·a raken. Rataianiko. Iakoba da·siangni rongsako jedake rata, udan rate ra·chenggen skanggipa. Rate ra·chengjok. Ia, iakoba apsan dake ratko rate ra·chenggen ia. Papri dakemna iakoba. Ia. Ia, tira. Iako ni donchengna nanggen. Iano anga tarichakaniko daknok. Be·enko ia nikemna. Tari cha·na namna dake. Iako tarina ra·bojok. Silkode dingtang galbo. Ia be·enko nike ra·bo. Dakemna. Dingtang mancha nike. Otchim ong·e mingna. Kari jal·ik cha·genchim ong·sa an·tangde sukungka. Skatang an·tangde cha·anaba jamborako cha·ja. Ia name dake ukui chimongni be·enko chimong cha·atosa sukunga. Ia. Silkode galbo cha·man·gen. Man·a da·ode okrina dongjajok. Ian ronggniko be·enko nikemna okri rikjok iani boya. Da·ode iako kari jal·ik mix ka·emna da·ode cha·na sima rainajok. Da·ode skanggipa jal·ik dakia, uni ja·mano kariko mix ka·aniko dakena. Aro ripengrang da·ode anga angni ia tarigimino ia jal·ikko ratatgenok, rongdok. Ia jal·ik rongdok na·simangna mesokatenga. Iano ratgen anga. Jal·ik rongdokko rate ra·chenggen skanggipa uni chonchon ratgen. Jal·ikde sa·dikenma sa·dikjaoma, chondi chonchonarara jal·ikde. Chonmeba sa·di sa·dikaia. Ode asu jal·ik ong·anigimin. Rongdokkode cha·na man·gena man·jaoma. Rate nina mo. Rokom ong·gen. Obal ong·genkon jal·ik rongdokkon ratgenchim ong·ode. An·tangde dakpile jal·ik cha·na gita man·jarong, jal·ik bang·emna, jal·ik sa·dikemna. Letin re·ani somoio namen jolom ong·a. Rongdokde ratjawajok. Ronggittamsan ratatainajok, ia ronggittamni donengaia. Dakode. Ia cha·na gita bang·a chamus ra·baha. Aro ia karikoba ra·basok. Kari. Na·songni kusi jedakeba kariko don·na gita man·aia mo. Bang·e on·genma, bang·gija on·genma. Da·ode mix ka·chenggen skanggipa iako brincenganiko dake name dakemna. Ia. Brincenganiko dakengjok ong·a ia. Name dake niatbo. Ian kari jal·ik. Bitchirara sajok, sajok. Ia. Cha·e niatnajok da·ode anga. Test match. Tik donga. Jambura cha·genchim ong·ode, na·songba indakesa cha·bo. Jedake angni cha·a, ukode cha·bo. Bon·gena bon·jawa ma·sijok, bang·jok dakle. Gimikkode anga cha·jawa. Uchi angni me·barangna dongen. Nokni manderangna. Ripengrang, na·songba jamburako cha·genchim ong·ode, skanggipa indake ratchengemingnasa be·en gimikko ukrichengemingnasa ja·mano kari jal·ikko na·simang mix ka·emingna brinemingna cha·aniko dakbo, nosa jamburako indake cha·genchim ong·ode namen suk ong·a. Jambura cha·ode ki·siade namen sua jambura saksak dake dake ne. Denari dangersa jambura cha·ode. Cha·nara ska ki·sia sua daka. Iba ong·china, ki·sia sugenchim ong·ba cha·enajok. Ki·sina sikjok sikjok. Ba·ra blanketko kinggal kinggal ki·siatenajok. Ripengrang, na·simangba jamburako cha·genchim ong·ode, jedake angni cha·e na·simangna mesokatachim, uandakesa na·simangba cha·bo, nosa namen suk ong·a, indake jamburako cha·genchim ong·osa. Ripengrang, na·simangna iarangkosan anga ia videoni mesokataia. An·ching re·baenggipa video an·ching grongtaianiko dakna. Na·simangni ia videoko chakchikbee nisoanina na·simang sakanti sakprakon mitela. Aro na·simang videoko ianona niahaode, like ka·na, share ka·na, aro channelko subscribe ka·emna dakchakatna gita gualpanabe. An·ching re·baenggipa video an·ching grongtaianiko dakna. Nisoenggipa sakantikon mitela aro bye bye.